Dwi'n gen hunen. Yn llythrenol, dwi'n gen hunen. I fod yn fanwl gywir, dwi'n hanner gen hunen, gef o teg, lle. Ges i ddim fy ngeni fel un, na, ond dyma lle dwi wan yn sefyll o'ch blaenau chi fel hanner cyn hunen. Alla ddeud bod rhai ohonoch chi ddim yn yngredu. Allai ddarllen yr ystafell. Hogle eich amheuon chi. Pryd ddathen ni fel cenedl mor sinigaidd, dwa? Broken Britain, mynitha ni. Dwi'n clywed chi meddwl, be mae hwn yn rwdlan? Rwdlan? Ac i, Cennin, meddwl fo. Daffodil, lle? Cennin Pedr di Daffodil. O, beth yw hwn, se? Hanner Cennin. Cennin? Ia, wst i, Lyc. O, lle ath Pedr? Doedd dim Pedr. Pwy di Pedr pan mynd adre? Ffrind Iesu Grist, ac o'n madre. O, lle ath o? Nôl Chinese, mae'n os Wener. Ffrind Iesu Grist yn Chinese? Iesu Grist o'r South. O, Iesu Grist o'r South? Israel. South Wales, neu South South? Israel. Dinmael. Palestina. Pwy ddo Dinmael? Israel. Lle mae'r palas ma'n China? Palestina, ar un lle. Sut fydra fod yn ddau le? Mae da cychwyn. Oedd Iesu Grist yn dod o'r ddau le ar un pryd? O gan efo ddau dad, doi? Progresif iawn. Byd bach. Byd bach. Nath o ddigwydd yn reit gradual. Oedd o isio deulu normal. O pa dwi ddeu normal ddim mam yn nionyn a dad yn hanner pipi coch na'n by felly. Dyn o dad a dynes oedd mam. A doedden ni'm yn garddio rhyw lawer chwaith. O gen ffrind dad allotment am blwc, ond sgynnau'n co hwnnw fo yn sôn i'n byd am dyddu cennin chwaith. Tomatos oedd i bethau fo. Tomatos a cwrw. O doedden ni'n tyfu cwrw lly. O, jyst yn fan o yfed o. Fydda i'm yn yfed rhyw lawer di mynd. Tydi alcohol a cennin ddim yn mynd yn dda iawn efo'i gilydd, ddech chi'n. Sneb yn dysgu hynny wrthych chi yn ysgol nag oes. Un o wersi coleg bywyd. Pawb yn cael conditional offer i goleg bywyd, dydyn. Condition fi oedd gofro derbyn y byddai'n gennin erbyn graddio. Oedd rhaid fi gael o leia ec yn maths a lefel 3 yn Cymraeg. Ydych chi, ec yn maths, lefel 3 mewn Cymraeg. Ond ydy Cymraeg ddim yn cyfri fel modern languages medden nhw, achos bod nhw'n digon yn ei siarad i. Ydy pawb dwi'n nabod ddim yn digon o bobl dwa? Be dwi'n mynd i wneud? Dechrau sgwrs efo pawb yn y byd? Pwy yn iawn bwyll? Os yw'n gwrando ar hanner cynunen beth bynnag. Wel, yn enw'r tad. Y blydi... Falle, sy'n nhw'n gwrando'n well. Ar hanner cynunen yn siarad Saesneg. Be da chi'n rygno? Chaucer? Shakespeare? Orwell? Orwell. Worth a try, no? What are you thinking? You're thinking Jesus Christ from Dinmael, who wrote this shite? This shite might be all right. Quite. Na, dim fiars. Os dwi'n mynd i farddoni, mae rai mi farddoni yn iaith ynefoedd. Be fysa Glyndŵr yn ei ddeud? Help! Dwi'n stuck efo mar ben ceffil yng Nghorwen fel un. Dyn nhw'n siarad Cymraeg yn y nefoedd siŵr ddiw. Pryn yn siarad i'n gorwen. A mae Owain Glyndŵr yn fanna'n codi law i gyfeiriad y lle cyrru. Yeah, just getting cash. I know cash only, yeah. I'll be back now. Two booners and the sack of loo, yeah. Faint o gloch ydi? Huh? Ti a hanner awr wedi? Yn union. Mae hi'n union hanner awr wedi. Fuck me. Oh, sorry. Sgiwsiwch fy modern languages, merci beaucoup. Fydda i'm yn rhegi fel rheol. Ond weithiau, mae'n teimlo'n dda dydi. A dda popio spot. Reit yn fyma, yn y temple. Just digon o gig a digon agos i'r glus di allu clywed y tss. Popeth fyny yn fanna wedi croni. Yr olew, y baw, y llwch, y cachu, y ffocin bob dim, bob dydd, ddydd a nos. A ti'n gwasgu fo'i gyd mor galed a... Oh! Hitch or spot.
Ges i godiad yn yr eglwys unwaith. Oedd hi just yn gynnes yr eglwys li. Be fysa waith, codiad mewn angladd neu codiad mewn bedydd? Ti fod i gael un mewn priodas am y nid, wyt? Be di'r pwynt fel arall? Oh, yeah, sorry. Dwi'n siarad am fi fy hun gormod, dydw. Just fi'n paldarol dar wdlan fyma am fi am ynghenin bach. Be am i mi am... Wch chi, chymod... Di pawb yn iawn? Ynddech? Pawb yn iawn, dydyn? Ei da, falch o glywed. Tydi hyn i gyd yn ot, dwa? Ynddi? Hw, mae yna ryw yma, does? He? Ia. Chi'n gadw'n iawn, dach? Very good. Oh, ia. Wel, fel yma i weithio'n da. Ia, very good, very good. O, craici, Moses, Mona, Lwyd. Be ddiawl di hyn, wan? Law. Shit. Na, chi dŵr. Gymryd i lawio am yn hir. Ti'n gwybod y drefn cystal y fi? Conflict. Gormod o ddim nid yw'n dda. Iawn, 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 oce. Okay. Nid i'n helpu fi am ddau funud, ta. Dwy funud. Two ticks. Dau dic. He? Iawn, meddwl fi, dau funud. Dwi'n trio fore, iawn. Wyt ti? O, dyna beth mae pobl yn ei ddeud, de? So, hwn ydi dechrau'r canol, felly, ia? Dechrau'r canol. Felly mae'r dechrau wedi bod. Di ddechrau fel fyny, di. Wel, nachaf, deu gwir, nachaf. Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl fel yr glaw stopio am ychydig. Ti'n meddwl? Dwi'n trio meddwl y mae'n anodd ydy. Ydy o'r lan? Mae'r glaw mae'n gwneud lot o sŵn. Noisi. Methu clywed. Beth i ddweud? Gormod o sŵn. Be? Gormod o sŵn. Gormod o sŵn. Dyna gyd. Methu clywed fy hun yn meddwl. Ti wedi clywed un yn siarad? Ce? So, o'r i? Sbiwch arno fi fyma, Mr. Canol Llonydd Distaw, he? Ia. A da iawn chi efyd yma, ne? Llongyfyrchiadau dyn sain. Yw, arbennig. Dyn ni'n cael gwerth yn pres allan arno ti heddiw dydan. Bravo! Bellissimo! Cappuccino! Forget about it! Ti di gorffan? Sorry. Es i'n Italian am chydig bach yma, Wando. Ti di bod yn y lle Italian mawr, ne? Italy? Wyddoch chi, de? Mae yna 630 o lefydd sy'n cychwyn efo'r enw llan yng Nghymru. Dwi di cael syniad. Game show newydd. The Llan Man. Ti'n cael un person o bob llan mewn cae efo machete yr un. A pwy bynnag sydd ar ôl sy'n cael ei goroni, the Llan Man! Neu the Llan Woman, wrth gwrs, de. Fas e'n ddiawl o job cael funding i rhywbeth fel nefyd, bys e. Health and safety, de. Os di health and safety mor bwysig, pan bod pawb mor sal ac ofnus o hyd? Da chdi trio gadael tu erioed? Lle o'n i? Ti'n mynd i gyfrannu mwy na jyst rhyw sylwadau bach sleu a rhyw biffian chwerthin y fanne. Dwi'n trio dy stori! Dwi'n trio dy stori! Sorry. Granta. O na, na, reit. Wela i. Wela i. Be weli di? O, wela i, pai ti a phoeni. Dwi'n gweld tu ôl i'r curtains di. Sy'n ma pethau'n gweithio ro'n ffordd Dwi di dall y crac o do! Boeth ma'n di? Ta jyst fideo? Jyst fideo? Cardiau? Mae gen i cardiau? Gynnau wastad rhywbeth fyny'n llawes. Dyma chi dric, Gwanion. Dyma chi dric. Ges i Vox llawn pethau hyd a lledrith rhyw ddolig. Be di gwaniaeth rhwng hyd a lledrith? Swnio'n rhyfedd ben ei hunain, dydy. Rhaid ti gael o hyd a'r lledrith efo'i gilydd. Hyd a lledrith. The big two. The big cheese. The big apple. Y ddinas mor neis nath o'n enw i fod twice. The Granny Smith massive. The city that never sleeps. Be? Di'r lle ddim di blino, dwa. Never sleeps, be, byth, lle? Alla fysa nap yn gwneud daioni.
Ti'n mynd un ar ôl napen dda. Cysgu'n iawn ni le, dydy. A lle gwell, na fyma, rwan. Ia. Elli'n cysgu mewn distawrydd, dydy yma. Dy feddwl di'n crwydro fel wywer mewn sgip. Wywer mewn sgip. Jyst yw ddau funud illa. Pawb angen rhywbeth i helpu nhw gysgu, dydy. Horlicks. Shipping forecast. Tablet. Sex. O be am y tri cardia? Does dim dau funud i gael yma, nag oes. Dwi fyny rwan, dydw. Da, wan. Thanks a bunch of massive apples. Jack of Hearts fes ydy ddewis. Jack of Hearts dyn nhw i gydli. Dyna ni dric. Stori. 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 Unrhyw stori? O gleion yn rhyfedd dydyn. Yn amlwg mae'n rei o gleion yn llethrenol rhyfedd. O chi pysgod yn pydru, chais, cachu er enghraifft. Ond ddim dyna dwi'n feddwl. Ti'n ma'n cofio hoglion penodol, ond weithiau nid i hogle rhywbeth a mae'r byd i gyd yn stopio. Gyd mae'n gymryd ydy rhyw siampŵ neu rhyw detergent, hifen croen neu rhyw lysieuyn. A ti eisiau tisiar? A ti sriffiar? A... Ti'n gwybod y pus? Ti'n mynd i neud rhywbeth? Neu deud rhywbeth? Dwi off. Ti off? Dwi off. Be, a dyna ni felly? Ia, finito. Ti o'n ddynnu fi na chdi? Ech iddo'n just gorffen fel ne? Pa fi'n? Da ni wedi dechrau na fo. Ti wedi cael dy god i fod yn deg. Mae yna gymaint i ddeud oes. Dwi'n hydlod i sôn am yr... Na, a we? Sneb di clywed am y cennin yn iawn. Be am ni fynd o rownd? Cylchoedd? Ei ddim yn rong efo cylchoedd, sdi? Sbia, dos di yn ôl efo ne. Please, gawn ni bob dim yn ôl fel oedd o, stedda. Ia. Oed. Dwi'n genhinen. Yn llythrenol, dwi'n genhinen. Wel, i fod yn fanol gywir, dwi'n hanner genhinen, gif ne tec. Bla, bla, bla. Mam yn Ionyn a dad yn hanner Pippi Coch. Broken Britain, bla, bla, bla. Be mae hwn yn rwdlan? Be mae hwn yn rwdlan? Be mae hwn yn...